tisafika mu finals inu ya MBC mabwana anu amene akuonera tikufuna tayamike kunoti iwowo amadziwa ntchito yabwino chifukwa anthu amene akusangalala pa mtendere ndikuwatumikira ndikuwayang'anira osayang'anira kumbali inu ya MBC ulemu wanu kanema yanu ndi yamphamvu kwambiri zikomo kwambiri chimwemwe cha ineyo inu nalo mutapanda kundifunsa mafunso ineyo mutapanda kundifunsa funso dziko la Malawi likudzoti ayesu ayima pa MBC akufuna kuti aonetse chimwemwe chawo chimwemwe choyamba cha ife tithokoze president wa Football Association of Malawi haiya anyamata timaona mudzitu sitiona kayetsinde timagwira kayesonga mwandimvetsetsa kuna kuti chilichonse anayesetsa kuwapatsa anyamata atsikana aja kuti apite kumene kuja kwa AFCON ku Morocco chimene choyamba tathokoza haiya tithokoze famu yonse tithokoze boma kuti inayikapo dzanja aminister kumene kuja mwaona gangana komanso tiyamike meya amene akuyimira macheya masapota onse m'Malawi muno John Osman kusiya kusesa ku Blantyre kukagwira ntchito ya dziko chimenecho tithokoze mukutitsala bwinobwino eya ndiye tikachoka pamenepo tithokoze makochi onse aja moti kuwadukapo kumene tikupita amene ajawo akuyeneranso kupita kumene koko komanso asekretary amene apita kumene kuchako akuyenera onse aja apita kuti kuwadukapo osantipotisa koma izizi ena achulukeso anga akati patse minyama osa achina dosi aja achina jomo kuli maikonje kumene kuti onse ajawo akuyeneranso kupita kuwadukapo mukundimvetsetsa bwinobwino ife tikatera tikuyipatsa ndalitso timu imene ijayo tithokoze kwa chiwathu Fazili mwagwira ntchito yabwino mapuleya ndiye sitingachita kukamba amene ajawo tikuthokoza ngamene tikuthokoza linu la MBC kuti zinthu izizi ndizofunika izizi zakoma tili ndi chimwemwe kwambiri mukunditsala bwinobwino ya ndiye tikunena kuti onse aja apite komaliza kwenikweni tikunena kuti Amalawi tonse tiye tiyikizeni mapemphero simpleneni koloko kuti timu yathu ichite bwino of course idachita bwino kale tikufunabe ichitebe bwino kutsogolo kuno tichitenge chibwere kuti kodi kumudzi kuno tikachilandire pa airport chinthu chimene chata tikufuna tikuchifuna kaya tiluze bwana tapanga qualify koma chachikulu tikufuna chibwerebe mwandimvetsetseni ifeyo tapanga mbiri osati tipanga koma tapanga chani kodi mbiri tapanga mbiri fa ife timangopita kuti tikongosuzumira koma chinthu chija chathekadi mulungu wathu analibe chiyembekezo mpang'onong'ono potengera kuti nthawi zonse timaoneka ngati Amalawi ndifolephera andi azunguwa kumene koko zoti ni Malawi akukanika kutchula kuti ni Malawi amati mali ndi pamene adziwa panopa kuno kuti ndi Malawi mwandimvetsetsa mpamene adziwa kuti panopa timu ijayo ndi Malawi timu ijatika pamapo ngati mmene mukupangeni kuti ikaso pamopa masapota a Malawi ife amene makonda chinthuchi zikomo kwambiri kuyambikani kwambiri ino a MBC mwati program mmene pakakhala zabwino tiyeni muzikhala nafe osamangonena kuti pamaliro pokhapokha mzimu wa blind band usemtendere osamangoneka pamaliro pokhapokha iyayi apaso pa mtendere muzikhala nafe chonchi zikomo kwambiri ambuye akudalitseni zikomo kwambiri ayesu amenewo ndithu tathokoza kwambiri kupereka ndithu nkhani yokhudzana ndi Scorchers madzulo ano ndi masewero amene aliyense akuyang'ana mwachidwi Scorchers versus Cameroon for the very first time kuchita qualify kupita nawo kupanga nawo participate mu AFCON kupanga nawonso qualify kupita ku World Cup ndikupanga qualify ndithu mu kumene ku AFCON ndi munthu wankulu kwambiri muli bwanji ine moyo wantendere eti kodi angerezi paja angerezi manoma inene zidachokera pati iya kuchokera kwa azungu ku England olo mapuleya kampo yama kagona kunja tagona ku Malawi kuno lero chipambano kunoma koma kwambiri tachoka kumene kutsopano chidwi chili ku Morocco ku Rabat nde muzoona scarf tazumana apa mwayiona scarf kodi ndi Malawi ndi Malawi yeniyeni uku noma uku ndi Wanderers uku Malawi ndevu Malawi ngati Malawi so Lieutenant Kevin Yogoyogo ngati Malawi timapanga zimenezo madzulo ano usiku uno chiyembekezo chanu chilipotani chikho chikubwera ndipo zovala ndasokesa kale kukayilandira timu ku airport asikana aja zimene apanga eti ndinene kuti apanga chiamuna cheni chamuna kundipo saine zibambo okhala asikana kutereko mutu wanga sukugwira pakali pano kuti chikho chikubweradi kuchokera ku Morocco kubwera ku Malawi kuno ineyo kubadwa kwa ine 1982 kuzafikizana siku la lero kumabwera chikho asikanawa kumwamba kujere nyama kodi chikubwera muchachita kukayikatu yayi zimene zachitika panopo pasivo ndi Wanderers mazuloso zikuchitika chomwezo 2-0 ndi 2-0 basi ndepa Malawi ipotu Malawi chimagawa maswiti chimagawa kambatu
tukamba kuti manthu ndi yokhayo yomwe ikwanitsa kuonesa masewero amenewa usiku wa tsiku la lero kuno ku Malawi. Ndi chokondweretsa motani kuti Amalawi ngakhale m'madera osiyanasiyana aku midzi lero akhala akonera masewero amenewa pa manthu. Kuteleko apa tikukafasa tsopano pa MBC. Kutele kunyumba anankhoma ndasazika ona kuti ndikukagona kunja tu. Anduza kuti amunanga kagoneni kunja. Visa matenga. Holiday andipasa holiday kumene. Ndikagona pa MPC game ikakakotha andipasa holiday. Chisangalalo chili mumtima blast. Ndikukondwera ndithu ndikukondwera. Ndipo MPC imapanga to zimenezo. Kuonesa mpira mwasumati. Ine ndimakhala chuchi maso chonchi kuyang'anitsisa. Olosima ine sindide lero. Lero lokudya sima ngati. Lero lazisangalalo. Malawi ikubwera ndi chikho kuchokera ku Morocco. Ndipo tilonyadira Malawi kwambiri. Ine ndakuyamikani kwambiri. Ndikoma kwambiri kuba. Nditu amene wanda Angerezi. Timafuna tiyankhula ndi munthu mmodzi wachikulire tabwerani pafupi. Tabwerani pafupi. Ndifuna mungoona amene anthu akonzekerera masewero amenewa. Chifukwa tikukamba kuti tifuna tikuwuzeni kuti kodi anthu akonzekera motani komanso masewero amenewa achalira motani. Amenewa ndithu ndi amodzi mwa amene ena apezapo ndithu business itu. Pangana Malawi akoneni bwino. 1 2 madzulo ano ndino okonzeka motani. Kwa basi 9 koloko isalangwaneso nekhandili pa home MPC kuoneka. MPC pachikuoneka clear. Amalawi akoneni. Inu mwachitiratu kodi? Bwino. Ndiye kuti aliyense ofuna mbendera ya Malawi arenge zilipo. Black red green we are representing. Chembekezo yanu chotani. Tipapana. 3-2 ngati isingavute basi lo 4-1. 4-1 or 3-2. 3-2. Ma prediction yanga ineyo ndamenewa. Tathokoza kwambiri. Kagwira ni chilo mwina ina afuna kuti achitidwe. Ndikamachoka pano. Inu ni modzi wa ndikamachoka pano. Ndi modzi mwa anthu amene ali kuno. Ambiri amene ali kuno avala makaka ndithu wa Malawi komanso adzipenta utoto wa Malawi black red green. Ambiri akuti chiyembekezo chili pa Temwa komanso Tabitha. Tiyamikire kwambiri tikhale tikupizani kupatsani tsatani wamene zikuchitikira kunja kumene zikuonekera chifukwa tikamba kuti ti live. Before this game timafuna kuti tikuwuzeni kuti kodi hype ya kuno kulilongwe ili motani. Ndi mmene tachitira ndithu kuno kulilongwe komanso tikha tikuyenda madera ena ndi ena kuno kulilongwe kukafika ukaona kuti zili motani kumeneko. Paka dali pano tikubwenzereni timafuna kuti tikhale tikulowera tikuzani tikhale tikulowera timangova kuti kwa hero tikhale tikuloweranso kumeneko mbali ina kumene akuonetsanso masewero amenewa. Koma timafuna tingomvanso maganizo a anthu ena. Inu muli bwanji? Tili bwino ka inu? Tili bwino. Amalawi akuoneni. Dzina ndi ndani muchokera mbaliiti? Magimala ndachinde 1 zone Manoma. Manoma. Komatu usiku tupanga za Malawi. Za Malawi nzika. Yokhazikika. Tukumana ndi Cameroon. Mukuona ikutha bwanji mene? 2-0. Ngalimene amenyera Manoma. Yo pambana ukalaja? Malawi. Fama maliza kherere tu kwambiri paja. Ndio dwaba kuti pano mukhanga kuti muchita manyazi kuma paja maliza kherere kwambiri. Si uchita manyazi. Malawi. 2-0 Malawi. 2-0. Eti? Chabwino. Ine ndimafuna ndinenenso mawena wonena kuti tili live pa MBC. Game imenenso ikhale live pa MBC. Inu ndinokondwa motani kuti tikoyionetsa pa manthu imeneyi. Ine ndilokondwa. Malawi kuwina. Yang'ananu kwa Malawi akoneni. Okay, ine ndilokondwa. Malawi kuwina lero live. Osakayikaso. Chabwino. Ine ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo. Ndi tukutero kuti ndi mmene kuno anthu alili ambiri azipenta makaka a Malawi black red green. Tikufuna kuti timve kuti anthu amenewa akhale akuchita motani makamaka chilinganizo chawo. Tikayang'ana kumeneku kunali masewero a timu imene ya Mighty Wanderers komanso Kamuzu Barracks. Zakomera timu ya Noma ndipo yapambana 2-0. Koma tidati ya timve maganizo awo kuti game ya Malawi iwo game ya Malawi akuiona motani. Wachikulire tawa tingomva maganizo anu mtasuntha pang'ono pepani. Timafuna timve maganizo a Malawi kuti kodi maganizo anu ndotani. Achikulire muli bwanji? Tili bwino. Dzina ndi ndani muchokera mbaliti? Richard. Mwaisata game mwaisata Scorchers mwaitsatira bwino.
mudziwa kuti finals mukuiona kuti bwanji mene Malawi nde Nemwendere bwino kwambiri pazikazi ine sitingaforokozepo fuerea mena kumenyera chabwino ambiri mwa iwo akuoneka kuti chiyembekezo chilipoti chipambano chilipo chachikulu kwambiri mufuna mutayankhula kwambiri wachikulire iye chindisireni muli bwanji ndi bwino kaino wakulu muchokera mbali ine ndi gero yanga BC Gero Mwanyakondo koma nani amitambe ochiwika mtambe zonse ndikuzisara koma zichilika apa basi ine ndikuona kuti zivute zitani tiwina awu tikuwina singati ine yabwino ndingoyika mwinapa 20 zikhala zikhule 20 yopambano khala ndoni Malawi 20 20 imene menye Malawi leloli 20 wamiyendo mpira ni mtambe ini mitambe ine 20 kubwanji ine ni mitambe ziwika Malawi amenewo amitambe akuti tipambane nditu 20 kwadu wachikulire mabwera kalekale kwambiri ine ndakunyadira kwambiri dzina ndi ndani muchokera mbali ine dzina langa anthu amango ndicho Gebuza koma dzina kandine Yason Laxo ineyo ndimanjetera kwambiri Scorchers ndikachikena kamene kaka tumakhala ndi mbiri ulendo lekade bwa ndi chikho ulendo lake chili mbasi chomenda nacho ndipo timakhulira Scorchers sitikayikitsa ndipo kwathu uno ngati ku Malawi timakaka kuti Feremus itakhamwina yazimayi musatero fwazi bambo amatikayikitsa kwambiri chifukwa Scorchers ifeka pito Feremus timone ngati lero nditimone kuti sitikayikitsa chifukwa imapanga zinthu teneka kumudutsa kumatazereka imatisangalatsa ngati mmene apangira draw ndi Zambia ife tinoona kuti Feremus ili mkatikati momwemo mwachikho momwemo moti pano ife timanyadira Feremus ikamapanga chonchi moti game iyi tindikhomena kuti Scorchers imene iyi kumenya chikho ndichikubwera moti inakakhala Flames Scorchers fwazi bambo sakumenya ngati Feremus mwafu moti pano loko koji uchayo uchana ntenga uja nabula ndakhaonda kuti adakangonya nomwe na Scorchers chifondo kuti palibe phindu azibambowa palibe nyuma atisangalatsa imene mukuiona ikutha bwanji azibambo ndiye palibe nyuma yako panga mukuiona ikutha bwanji Scorchers imene kumenya mani 3-1 so imene kumenya so 3-1 so ogoletsa nkukhalanda temwa ndamashina amene aja temwa akumenya imene chikubwera chikho ku Malawi kunoko ife tikurengaso imeje tubwena chiso kuno ku Malawi ndipo tikunyadira kosha Feru kunyadira kosha ngarame before adiso fwaji kuzulisa malaso tikisa malaso dzina ndi ndani ine ndine Yason Laxon Yason Laxo anthu amango ndicho kuti Gebuza koma ineyo timuija ndikufana kukoma fwadi tuyiona kuti Feremus inadutsa mudzulo koma betu kuti zochedwa zazibambo ndakuthauzani kwambiri Gebuza zazibambo zochedwa fe azimayiwa tinaunganganga moti apaso timafuna koji ngati pasuweti adzimikisa achina temwe aja adzimenyana oso Feremus tione kuti kodi zimenezi azibambo ateke nawo chabwino amene ndithu ndagebuza kufotokozapo ndithu maganizo awo pa nkhani ya madzulo ano tukamba kuti masewero amenewa apakati pa Scorchers komanso Cameroon ali live pa MBC TV 1 manthu wama wireless ambiri ndachimwemwe kwambiri amene takumana kuno chifukwa kuno kudali masewero onso anoma ndi Kamuzu Barracks amene akomera timu ya Noma koma tili pano kukamba zokhudza ndi game ya madzulo tukamba za WAFCON final Women's Africa Cup of Nations final Malawi koyamba kupanga nawo participate koyamba kufika nawo mu ndime imeneyi komanso ndi koyamba kuchita qualify mu World Cup ndiye pali zambiri zimene ndithu zikuchitika tinabwera kuno kuti timve maganizo a anthu osiyanasiyana amene ndithu ali kuno ku Civil Stadium tili panja penipeni kungotuluka malipando ochepa pande tuluka pa gate koma mbali nayi ndekuti ndi stadium ya Civil tikhale tikuloweranso madera ena ndi ena timafuna kuti anzathu from Blantyre akadali pano Lemai amene ndithu ali kumeneko mutachitenga chinthuchi mundipatsiranso kanthawi kena ndikasuntha ndikuwuzeni kuti ndasuntha
ndili potere pamene ponso timve maganizo anthu osiyanasiyana amene ali kuno kumudzi chifukwa ambiri maso ali ku Morocco ndipo manthu yabweretsa masewero amene wakufupi ndi anthu kuno kumudzi kuti yayi taonani masewero amenewa musavutike. MBC ilipo 9 o'clock maso pa screen, 9 o'clock maso pa MBC television, 9 o'clock maso pa manthu. Ine Emmanuel Chikonso, I'll be back. Ndito Azanga Leman, I'll be back short. Television dziko muno MBC ameneyo ndi nzathu Emmanuel Chikonso kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kuchezanso ndena oikonda timu imene ya Malawi, timu ya Scorchers ku Silver Stadium kumeneko komwe kunali masewera pakati pa Kamuzu Barracks ndi Mighty Wanderers. Taonapo kuchezanso ndi Kingsley Nofie Malaya komanso Yesu kumeneko kuyankhulapo nawonso maganizo awo komanso ndi chiyembekezo chawo pamene kulikonse dziko muno kuyambira kusanje mpaka chitipa chiyembekezo chachikulu kuti madzulo ano timu yathu ya Malawi ya Scorchers ikhale ikutenga chikho chimenechi cha WAFCON yomwe ikhale mbiri yapadera mbiri yoyamba kuchitika dziko muno sizinachitikepo kuti timu yathu ya mpira wa miyendo kandi anyamata kapena yasungwana kutenga chikho cha muno mu Africa. Mwina kapena masewero enawo ikayenezanga amene Musa pano mwina atitambasulire zambiri kuti kapena masewero enawo Malawi inayamba yatengapo chinthu china chake chikho cha muno mu Africa cha maiko onse mu Africa kapena mwayi oyamba kuti zimene zinkutheka ndi umene tili nawo lero pamene timu ya Love Mofaziri ndi Scorchers ili mdziko limene la Morocco madzulo ano 9 o'clock kumeneko kukumana ndi timu ya Cameroon. Ndedi kati kuchita zimenezi mpaka na ndithu 9 koloko pamene masewero amene akhale akuyamba uko kunali ku Lilongwe komanso kuno ku Blantyre tili ndi atolankhani athu amene alowa ndithu mmakwalala mtawuni muno kuti akhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana afotokozepo nawonso kuti chiyembekezo chawo nchotani. Kuma ku studio kuno ku Blantyre ine ndiri ndi nzanga Amen Mosando kulandire. Ndathokoza kwambiri ndisiku la chisangalalo. I think tsiku lindi la chisangalalo ngakhale mpira sunayambike chisangalalo kale chisangalalo because kungo upanga qualify kapena kuti kudzigulira malo ku World Cup zimene maloto a dziko la Malawi timanena kuti anthu ambiri anthu akamakamba tindisaka muna 50 kapena 30 kutsogoloko kuti zaselo World Cup mawu meza kati ukamba sana sikalekale so izizabwera ngati ku maloto. I think if I remember very well Love Mofaziri tsiku limene timu ya Malawi inapanga qualify kupita mu semi final